Yo, everyone. Again. Well, not again. But we continue. Yakuza Kiwami. So now the dragon is colored in, and we gonna see what it is like. New game, do it on normal because I don't want to fight people the entire damn time. Chapter 1, Fate of the Kinslayer. 1995, when everything changed.来週には必ずもう勘弁してください。October 1st, 1995, 5:47 PM.Oh shit. Who's this guy? Kiryu, how could you? The previous day, September 30, 1995, late night. I know it's probably gonna be Nishiki or something. 1440p, ultra everything. Sumimasen, honto. Konna toritate ni debatte morau nante.気にするなって言ったろ、シンジ。はい。シンジ・タナカ、タナカ。カズマ・キリュウ、Lieutenant Advisor of the Dojima Family, a Dojo Clan Associate. Or Adversary.どこの奴らなんだ、その取り立ての相手は。すぐ近くの町金です。もともとは他の組から金借りてたんです。ところが金利すらまともに払わねえ。で、手に負えなくなっちまって、うちに債権回収の依頼が。続いたのか。で、いくら回収するんだ。2億です。取り判って約束になってますから。うちには1億入ってきます。そりゃ気合い入るな。よし、行くか。お、兄貴、また新しい風俗店ができてますよ。お前相変わらずそっちの遊びにハマってんのか。兄貴もたまにはどうです。いい店紹介しますよ。So I cannot go inside there, okay. 取り立てが終わったら飯でもどうですか。悪いな、今夜は。あ、そうだ、セレナに行くって言ってましたね。ああ、飯はまた今度ね。 So in timing wise, right? When did the other one take place? In the 1980s, right? Or like... I forgot which timeline this is.Like, is it early 90s?
or late 80s.着きました、兄貴。ここの5階です。よし、入ろう。That's my bro. あんたら。夜遅くに悪いな。堂島組の桐生だ。いや、まさか桐生さんが直々に。要件は昨日、うちの若いのが伝えたはずだ。明日、明日まで待ってください。お願いします。夜逃げの準備しながら言われても説得力がねえな。それにできねえ約束はするもんじゃねえ。すみません。でもそこをなんとか。おい、いい加減にしろよ。殺すんですか。何？堂島組っていや、回収や殺しばかりやってるところじゃないですか。金払わない奴は見せしめにされる。みんなそう言いますよ。あのな、そんなの金払わねえ奴らがあることないこと言ってるだけで。金は払わないって言ってんだ。なら、やるしかねえだろうがよ。Ah, bro. If they kept my progress, then you won't stand a chance. Peace, Finance President Hirata. Oh. I have the Dragon Mode attack with Rush Combo. Press X repeatedly to perform a Rush Combo. Oh, so they are actually telling you how to play this game. I guess so it'd be.During a rush on the deliver finishing blow. Weapon. Heat cage. Okay, so this is new. Oh, wait, this isn't new. But this is new. The heat gauge, the yellow gauge on the top left indicates Kiryu's health. The game will end if his health is fully depleted, so keep an eye on the gauge at all times.If the gauge flashes red, it means that Kiryu is in critical condition and he should try to recover his health immediately. Use health recovery, use disposable items, eat food at a restaurant. Journey session complete. But why am I not getting any better heat? But they don't tell you how to dodge, or how to lock on, or how to, you know, block.Don't give you any big things. Dragon style. Guess they gave you this. Easy. もう勘弁してください。兄貴、回収しました。約束の額だ。悪く思うな。Okay, so this went well.兄貴、ありがとうございました。でもこれでついに桐生組の立ち上げですね。風間のおやすさんも言ってました。兄貴になら安心して組任せられるって。まだ決まったわけじゃない。あんまりはしゃぐなよ。はい。そういえばこの後セレナで錦のおじきと会うんですよね。今日は裏口からしか入れないみたいですよ。天下一通りの小道入って奥の階段2階です。分かってる。俺しばらく札の連中が来ないようにここで見張っておきます。半分の1億円は後で依頼先に俺が届けておきます。安心してください。ああ、頼んだぞ。
Well, this sounds like a complete setup, bro. What the hell is this? He trusts this guy? I don't know this guy. What kind of setup is this, bro? Autosave. Does this game have autosave? And the fuckery is this? I would not trust any of these guys, bro. What the hell are you saying? This is such a setup, I cannot believe it, bro. Kiryu should know better. Guard! Okay, so now they do teach how to guard. Red gauge on the top left counter, heat gauge. Do I only pick him up?久しぶりです。マジマの兄さん。よせよせ。お前組立ち上げるって話じゃないかい。そうや。そこの店やったな。お前の馴染みがいるっちゅうのは。えらいええ女らしいの。みんな言うとるで。一度あんな女こましてみたいってね。それより、この阿呆、どないしようか。すいません、まさか、キリュウさんと。いや、いいんだ。甘いな、キルちゃん。甘々や。けじめはしっかりつけんと。まだまだ行くで。何や、その辺で。お前のためにやっとんのやろが。もう十分ですから。ほう、まええわ。お前もこう思ったらこれくらい厳しくしつけせなあかんで。いるで。はいはい、覚えておきます。でも、ああ、でもなんや。俺は俺のやり方でやらせてもらいます。ふん、どんなやり方でやるっちゅんや。俺はちゃんと筋が通ったやり方を貫きます。なんや、踊れは俺に喧嘩売っとんのか。ええー、やろ、いっちゃっとるか。いえ、兄さんとここで喧嘩をする理由はありません。筋が通らねえ。よっしゃ、これで俺と喧嘩する理由はできたな。俺が兄さんをムカつかせたんなら謝ります。
なんやと？おら、根性あんねったら殴り返してくげ。これで気は済みましたか？Oh, he's gonna get serious. その強がり、どこまで続くかの？アホくさ。筋通すなんぞ言うて無理しとるだけやないか。痩せ我慢ちゅうやつや。世の中筋の通らんことばっかりや。そんな意地張っとったら体が持たんで。どう取ってもらっても構いません。ですが俺は自分の考えを変えるつもりはありません。何があってもか？ええ、ふん。わかったわ。ほな、お前のその覚悟見届けさせてもらうで。四六時中ずっとね。何？でも、もし筋が通っとったら俺との喧嘩買うてくれるか？その時になってみないと。よっしゃ。ほな、どないしてお前をマジにしたるか早速作戦会議せな。行くでお前ら。へえ。ほなまたな、キュルちゃん、楽しみにしとってや。ワクワクするで。He took on the other guy's personality, bro. あと少しで兄貴にやられるとこでした。キリュウのお辞儀、ありがとうございました。もう大丈夫なのか？はい。いつも真島の兄貴に鍛えられてますから。I think the dog. あれ？キリュウさん、ここの奥に用事じゃなかったんですか？うん、nothing。Another thing gonna be here, right? Okay. I basically... Is it this one? Not higher? はい、変わらず静かだな。あなたたちがいちゃ怖くて飲めないでしょ、普通のお客さん。だから今日は貸し切り。レーナ、ユミは？今買い出しに行ってるの。どうせまた腹減ったとか言い出すんでしょ。違いねえ。どうなんだ、気流組の立ち上げは。錦山、まだ決まったわけじゃない。組長が決めることだ。組長も嫌とは言えねえよ。風間の親父がもうその気なんだ。道島組はあの人で持ってるようなもんだからな。そこ行くと道島組長は昔の自慢とメンツの話しかできやしねえ。控えろ、錦。またおめえに先越されちまったか。なあ、錦、お前、妹はどうなんだ？来月、もう一度手術だ。多分、次で最後になる。最後？体が持たないそうだ。これでダメならもう。そうか。あ、来てたのね、ユミ。ちょっと、もう酔ってるの？私も入れなさい。どうぞご遠慮なく。I see now.
I didn't know Kiryu was in love with this girl. Of all the girls, he chose this one? If he even is in love. 気持ちだけもらっておく。あら、こりゃユミちゃんに振られちゃったかな。ごめんね。おい、俺らだってお客さんだぞ。ごめんごめん、最近よく来てくれるお客さんなの。いつものでいい？おう。例のしのぎ、うまくいきそうか？え？ああ、裏カジノか。イカ様やって固いから金をむしるのはどうも性に合わねっつうか。何言ってんだ、自分の組持てるかどうかの正念場だぞ。ここでドンと稼げば間違いなしだ。道島組打ち桐生組、天下の登場会の三次団体だ。迷ってんじゃねえよ。俺は一応射程頭補佐だぞ。今でも十分立派なもんだろうが。相変わらずだな、お前は。射程頭補佐だなんて名ばかり。邪険にされることもねえが、かといって出世の本筋でもねえっつう微妙な立ち位置だ。そんなお前が風間のおやっさんの後押しでようやく掴んだチャンスなんだ。死に物狂いで物にしなかったら意味ねえぞ。このまま行ったら一生飼い殺しだ。極道であるからにはやっぱり自分の組を持ってこそだろう。違うか？そうだな。お待ちどうさま。ねえねえ、さっきお客さんと偶然誕生日の話題になったんだけど、今度ユミちゃんの誕生日でしょ？二人はちゃんと準備してあるの？プレゼント。え？ああ、そういえばもうそんな時期か。バッカ、お前忘れてたのかよ。いや、最近忙しかったからさ。そういう錦山くんはもう何か用意してるの？もちろん、ユミに似合いそうなピンクダイヤのネックレス。まあ、なんだか高そうね。まあな、何ヶ月も前から予約していてやっと手に入ったんだ。実は今日渡そうと思ってちゃんと準備してあるよ。あら、そうだったの。それじゃあパーティーしましょうよ。お、それならいいケーキ屋知ってるから俺買ってくるよ。本当？助かるわ。お願いね。キリュウちゃんはどうするの？なあ、また今度ってわけにはいかねえか。そんなのダメよ。まだ間に合うから今すぐ用意したら？そんな急に言われてもな。ねえ、それじゃあ指輪なんてどう？え？指輪か。いいんじゃねえの？さすがレーナ、無難なチョイスだ。それはどうも。どんな指輪がいいんだろうな。それくらい自分で考えろよ。俺は手伝わねえからな。そう難しく考えなくても、気持ちがこもってれば何でもいいのよ。ダメだ、女の好みなんてさっぱりわからねえ。もうしょうがないわね。あ、それじゃあ、あれなんてどう？あれって？フランスの有名なブランドの指輪なんてどう？新作が出たばっかりなんだけど、女の子にすごく人気なのよ。この前ユミちゃんと一緒に雑誌見てたら、彼女も欲しいって言ってたわ。ほう。ねえ、それにしてみたら？そうだな。よし、それにしよう。
Are they gonna make me? Oh, they are gonna make me. Oh, I don't. Okay. They're probably not gonna let saving. You can save from pause menu or at phone. So you can save from the pause menu? Oh, you can. Great. Is the map still the same? Yep, looks like still the same. What's this guy doing over here? Oh, so this guy's over here now. And I only have two things. Gotta go fast. You're unstoppable. A lot, whole lot less CP. Bezel. Okay. I see. So. He's not there anymore. Okay. No more church. Or little temple. I see. This guy gets tired. Okay, so he is in love with... They make me presume that he is in love with Yumi-chan and that... Yumi-chan is going... Likes the other guy. And that I killed the other guy. That's what the story is gonna be like, it seems. いらっしゃいませ。 何 か お探し ですか？ああ、そのなんか女物の指輪でフランス製のやつが人気だって聞いたんだが。ああ、それならこちらでございます。ほう、これが今非常に人気でして、こちらが最後の一品なんですよ。今を逃すと次回入荷はいつになるか。よし、これをくれ。かしこまりました。贈り物でよろしかったでしょうか。ああ、その誕生日プレゼントにな。それでしたらサービスでお相手のお名前を刻印することもできますが。それじゃあユミって入れてもらえるか。はい、受けたまわりました。 Oh my money, okayGrave Platinum Ring. Okay, okay. I see. Seems okay. Story, I'm gonna have to get used to this story. I'm still like, Seriously? Why Yumi though? There are so many better options. Why Yumi? Oh. Otto! Gomen yo! Oh, he took my ring! Bro, this guy. How is Kiryu still so dumb, bro? Come on, of course you would know this, right? Okay, もしかしてあなたもすられたんですか？ひょっとしてあんたも？ええ、私もすられてしまいました。あのすり師は隠れるのが上手で、なかなか見つからないんですよ。路地の隙間とか自販機の裏とか。そうなるか。さっきそこの路地から天下一通りの裏路地へ走っていくのは見えたのですが、それっきりで。なるほどな。だがどこに隠れていようが絶対に探し出して取り返してやるぜ。
もしも見つけたら私の仇も取ってください。わかった。坂道ありえ。Sally. Of course they want you to go here. What's with this girl? Okay. Of course it's fine here. Oi, お前。盗んだ指輪を返せ。バレたか。おい、ちょっと待て。 Come on, guy. Come on, Kiryu. This is pathetic of you, the dragon. あ、財布がない。あの男スリだったのか。わあ、he's good. Incredible how Kiryu is this stupid.He used to be so much better. Ready, go. We're into this convenience store. Into this convenience store? Can I go there? So he's not here. Bro, he is here. Don't let him get away now.ようやく見つけたぞ。指輪を返せ。くそ、また見つかったか。キリュウ、カモン。おっと、そう何度も逃がさねえぜ。まさか、ここまで俺を追い詰めるやつがいるとは。まあ、良いわ。ん？何笑ってんだ。指輪を返して欲しければ、一子相伝の暗殺権を受け継いだこのわしを倒してからにしろ。Yeah, yeah, and I'm the legendary dragon, bro. Shifty-eyed man, bro. What kind of stance is this? Besides the dragon of Dojima, Sakuryu is proficient in three other styles with each unique characteristics: brawler, rush, and beast.Come on, Kiryu, aim. Wow, how is this guy dodging the bike? Okay, this is... This guy. How does he dodge it, bro?ませんでした。もう暗殺権はやめます。スリをやめろ。さあ、俺から盗んだ指輪を返してもらおうか。それがもう手元にないんです。何？どこへやったんだ？ちょっと前に質屋で金に変えちまいました。ふざけるな。今すぐ買い戻してこい。その言いにくいんですが、その金も宝くじ買うのに使っちゃいます。 That short amount of time of this guy running? なんだと。 The fuck is this about? 当たってればいいんですがね。結果がわかるのはもっと先のことで。Ah, bro, what the fuck is this shit about, bro? What the hell?They really are not making it any fun. But I don't have any money. Are you gonna fight? No one wants to fight now, eh? There's no gangsters, there's no nothing. God damn it, man, what the hell is this?You, I expected so much better from you, but in the end of the day, you're just a stupid motherfucker, right?
How did this guy in just a few moments just do this? Yeah, well, how do I get the money? その指は俺のなんだ。はい？盗まれたんだよ。もともとは俺のなんだ。だから返してくれ。It doesn't work like that, bro. いるんですよね、たまに。そうやって騙し取ろうとする詐欺師が。違う。信じてくれ。本当に俺のなんだ。ヤクザの言うことなんか信じられるか？あんまりしつこいと警察呼ぶぞ。くそ。I guess someone in the family if they'll spot me. You don't want people to spot you, Kiryu. You don't want that. This, for, you know, coming into Kawami, from zero, this is really, what? This is really, you know, like, yikes, bro. Come on, bro. Of course, it's this guy. Shinji. こんなとこで奇遇っすね。兄貴もソープっすか？ Shinji. ちょうどいいところで出会った。何も聞かずに金を貸してくれ。え？あ、はい、別に構いませんけど。兄貴が金に困ってるなんてよっぽどっすね。そんなに高級な店行こうとしてるんですか？すまんが時間がない。急いでくれ。あ、はい。120,000 yen。オンに切る。今度感想聞かせてくださいね。That's a lot of money。Come on, Kiryu. Come on, bro. This, I expected so much better from you. Why did he raise the price, bro? Oi, さっきと値段が違うじゃねえか。またあんたか。悪いけど値上げしたんだよ。なんせ人気の品だからね。頼む。これが最後の品だったんだ。だからよそで買い直すこともできねえ。うちなら買えるよ。お金さえあればね。そうだ。指輪が俺のもんだって確かめる方法がある。本物なら弓って掘ってあるはずだ。何を言ってもダメったらダメ。とにかく欲しかったらお金用意してきてよ。くそ。Don't have anything to pawn off to this guy short term. 25,000 is all I need. Or 30,000, I mean. 30,000, right? That's all I need. Ah, come on. Not this way, okay. Ah, this is ridiculous, though.信じ。あれ、兄貴、早くないっすか？ショートだったんすか？信じ、すまん。また金を貸してくれ。もう一回行かなきゃならなくなっちまった。兄貴、そんなにハマっちゃったんすか？頼む。詳しいことを話してる暇がない。他の奴に取られちまうかもしれねえんだ。ああ、そうっすよね。わかりました。Okay. Sumer. Yosh. Ore mo makete ran ne. Kyou wa oru de hashigo suru ka. And someone else has bought the fucking ring. The other guy has. Of course he has. Cause that's how the plot go. Yubi wa ga. Nai.さっきまであったのに
まさかもう誰かが買っていっちまったっていうのか。あんたやっぱり来たんだね。おい、ここにあった指輪どうしたんだ。そんなに慌てなくても大丈夫だよ。ちゃんと取り置いてあるからさ。本当か。いや、あんたがとっても真剣な表情してたからさ、気になっちゃって。それでちゃんと指輪を調べたら、あんたが言った通り名前が刻印されてるじゃないか。だから盗まれたものだっていうあんたの話信じますよ。そうか。とにかくそれを売ってくれ。ああ、お代は結構です。盗品と分かったのに売買したらこっちも罪になっちまいますから。それにこういう仕事してるといろんな人を見るけど、やっぱり物を大事にしてくれる人の手に渡ってほしいんですよ。ありがとう。大事にしてくれるさ、きっとな。 Okay, so the other guy didn't buy it and gave it to her. So I gave it to her. He gave it to her. Kiryu gave it to her. The ring. So she isn't in love or married with the other guy. お誕生日おめでとう。おめでとう、ユミ。おめでとう。みんなありがとう。ほら、ユミ、プレゼントだ。何、開けてもいい？もちろん。I can't believe he's into her, bro. No way. うわぁ、すごい。いいのこれ、本当にもらっちゃって。当たり前だろ。ユミ、ん？実はその、俺からもプレゼントがあるんだが。本当に？ありがとう。そのこれなんだ。この指輪、カズマが私に。おいおい、なんだよそのダッセー指輪。やすっちいデザインだな。ほら、そういうこと言わないの。ああ、私の名前が彫ってある。余計だったか。ううん、そんなことない。ありがとう、大事にするね。ああ。そうなんだ。But there's something going. そういえばもうすぐユミちゃんの誕生日じゃない？え、そうなの？じゃあ何かプレゼントさせてよ。例えば指輪とかどう？指輪か、嬉しいけどそれはちょっと重いかな。え、どういうこと？ほら、やっぱりそういうのって好きな人からもらいたいっていうか。え、何？誰かそういう人がいるわけ？やだ、違うの、そういうわけじゃないんだけど。ごめんね、気持ちだけもらっておく。あら、こりゃユミちゃんに振られちゃったかな。ごめんね。おい、俺らだってお客さんだぞ。Okay, so she set Kiryu up. Okay, so does she like Kiryu then? ねえねえ、私の誕生日はどうしてくれるの？え？さあな。じゃあ、Kiryuちゃんからはネックレス。錦山くんからは指輪とか。なんだよそれ。別にいいけどさ。So she likes Nishikiyama, eh? Previous day, late night. So how does the ring end up there then? But Yumi should have it on. Several hours later.
おはよう、キリエちゃん。疲れてたの？ずいぶん寝たわね。うん、錦はどうした？錦山くんならもうとっくに出かけたわよ。キリュウには負けてられないからなんて言って張り切ってた。そうか。今何時だ？もう4時ね。そろそろ風間さんのところに行かないとダメなんじゃないの？ああ、そうだな。そろそろ行くよ。お前はどうすんだ？うん、少し開店の準備したらお店閉めて外でお茶でも飲んでくるわ。そういえばユミは？一回家に帰ったわ。もう少ししたら買い出し済ませて私と交代でお店に来るけど。そうか。じゃあまた今夜軽く顔を出すよ。わかった、待ってるわね。 OK。 じゃあしっかり風間さんにそのケース渡しなさいよ。今夜待ってるね。 Do I have to go the other exit then? I suppose so. Why? I don't know. Not gonna question it. Not gonna question it though. The money is still in there, right? Kiryu-san, Kiryu-san. Who's this? Nanda, Tamura ka?どうしたんだお前。いやちょっと桐生さんに紹介したやつがいましてね。青木と言います。実はこいつ、俺がいつも情報を流してる雑誌の駆け出し記者なんですわ。雑誌？俺が拾った情報を高く買ってくれるんですよ。で、今この町で一番生きがいいのはって聞かれたもんですから、旦那のこと。あんまり変なこと言いふらすなよ。はい、わかりました。今後ともよろしくお願いします。ああ、じゃあまたな。Who is this guy? Oh, just some guy. Okay, well, if everything's okay, then we shall see. Oh, he's free. 失礼します。ああ、ご苦労さん。Shintaro Kazuma。今月分のしのぎです。お納めください。おう。おさむか、柏木。また無茶したんじゃないだろうな。いえ。Kazuma。お前が無茶すりゃ下の連中は歯止めが効かなくなる。もともと暴れたいって奴らの集まりなんだからな。キリュウなら大丈夫ですよ。分別のある男です。それにな、親父だって昔は登場家一の殺し屋っつって。柏木。すいません。すまんが外してくれ。へ。しかし文字通りの子供だったお前に組を任せる日が来るとはな。おやっさんがいなけりゃ今の俺はありません。感謝しています。おい、そう固くなるな。はい。ひまわりには顔出してるのか？いえ、最近は錦も弓も行ってないみたいです。たまには行ってやれ。あそこの孤児院はお前たちのふるさとみたいなもんだ。ええ。おう、失礼します。桐生さんにお電話が。シンジさんからです。俺だ。シンジです。レイナさんから兄貴に伝えてくれって。今さっき道島組長がユミさんさらっていったんです。ユミか？なんで組長に？詳しくは分かりません。でも錦のおじけもそれ聞いて組長のところに。錦が？で、場所は？劇場の横のビルの組長の事務所です。分かった、すぐに行く。おい、どうした？
堂島組長が弓を強引に連れ去ったらしいんです。それで錦が一人で弓を助けに。まずいな。組長は気に入った女はどんな手使っても手に入れる人だ。そこに錦山が入っていったら何が起こってもおかしくねえ。俺行ってきます。よせ。え、ここでお前まで行ったら3人ともただじゃ済まねえぞ。ここは耐えるんだ。せめて俺が手を回すまでお前は待て。おやさん、弓と錦は兄弟なんです。俺のだから今俺が行かねえと。カズマ。That's so weird. After playing Zero, it's like, you know, I beat up every single one of these fools. Kiryu Kazuma. He's stronger than them. Why would they test him? He went against the family and won. That's all I have to say about it. 51 minutes. Good enough for now. See you next episode.